Abakwantsasana bayaqhuba nophando lwabo ukulandela isiganeko esimasikizi sokubulawa ngokungenalusini kwabantu abali-17 lusikisiki eMpuma Koloni. Our battle cry is and should be go public, fund education. Imanyano yotishala iSADTU iqoshelisile namhlanje inkomfa yayo kazwelonke nalapho ivumelene ngamxhelomnye ekulweni ukuphungulwa kwemali ethi yabelwe icandelo lezemfundo. Siyanamkela kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonsundu. Ngabantu abali-17 abadutyulwe babhubhe ekuzeni kusa kwanamhlanje kwidolophu yaselusikisiki kwilali iNgobozana kwiphondo leMpuma Koloni. Umhlalo ove izithonga zembumbulu uthi kuqalwe ukudutyulwa ngentsimbi yesibini ekuzeni kusa. Amaxhoba abhubhileyo ngabasetyhini abali-15 kunye namadoda amabini, ukanti indoda enye esindileyo ikwimeko emaxongo kwisibhedlele iSt Elizabeth kule dolophu. Phakathi kwalamaxhoba abhubhileyo bali-13 abadutyulwe kumzi omnye kusapho lakwaMatu, kwaye iingxelo zithi onke la malungu abhubhileyo ngawosapho olunye ebelungiselela ukuya emothulweni wolusapho eLambasi kwakule dolophu ngethuba ehlaselwa ngembumbulu ngumntu ongaziwayo. Abahlali bamemelela kurhulumente ukuba angenelele kuncediswane ngamalungiselelo omngcwabo. Urhulumente makasincedise. Ezi ntsapho zilapha zintsapho ezingathathi ntweni. Babantu abasokolayo. Sicela ke into kokuba urhulumente angenelele kuqinisekiswe into kokuba ayipheli 24 hours engabanjwanga lo mntu. Kuvakele ke apha ngo-2 ukuya ko-past 2 ekuseni kuvakala izithongo zesibhamu, hayi esiqhelekileyo isibhamu esilido esingathi kubetha umtshini sithi apho khona ndiye ndanekhala into yoba kwenzakalani, sikhale ngathi sitshwapha endlini. Ndaphuma ndazama ukulokoza uba akho nto yenzakalayo around umakhelwane, ndatideka inoba kwenzeka ntoni, uba ndabuyela ke ezingubeni. Ndiyayicela Maphondo, izibhamu enibulala ngazo abantu masilahlwe ngoku okanye ziphindiswe emapoliseni, sihlale sibe ngala Maphondo ebehloniphana ethandana encedisana ethwalisana ubunzima. Abahlali bale ndawo bathi ingxaki yokudutyulwa kwabantu apha emva koko kungabikho mntu banjwayo yinto eqhelekileyo, kwaye bafuna ukusebenzisana namapolisa ukuze balwe ulwaphulomthetho. Namapolisa esinawo akhona ukubuyisa inyawo, ebeke aziswa ngokuba ikhona ingxaki bakhona namane patrol. Apatrole ngeli xesha axelelwayo emva koko akaphindanga abe ayazixhamla ngaloo nto. Ukanti umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uthi linzulu elinxeba. This morning sixolela uba abantu abayi-17 baya lusikisiki babulewa. 17 people in 2 homes. Asazi ukuthi babulawa ubani. National Commissioner and team, they are doing the necessary work, but ngiyacela nje uba sisukume nje sonke sibhekise amakhanda phansi bahloniphe imphefumulo yalabo bantu. Ukanti akukabikho mntu ubanjiweyo mayela nesi siganeko. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa Newsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo. Kanti ke ngoku ngalo elithuba siqhagamshelana ngqo nentatheli yelijelo uNtsiki Noyiya elapho kwilali yaseNgobozana elusikisiki eza kusixelela banzi ngokuqhubekayo kule ndawo sithetha nje kulandela esiseleku sentlekele yokudutyulwa kubulawe abantu abali-17. Ntsiki, masikwamkele khawusithungele injobe abantu sixelele ukuba kuqhubeka ntoni apho ngoku. Mandizibulisele nam kuwe Lisa, into yenzekayo ngokuva ngamapolisa indawo apho kwenzeke khona esisiganeko ithathwa njengendawo yentlekele kuba kaloku unawo umfanekiso ngqondweni xa ndisithi kubabukeli abanentliziyo zokuthathaka into ibilapho esive ngesithethe samapolisa uMajor General Phumzile Cetyana kukubana aba bantu bebedada egazini kaloku bahlase
miselwe ekuzeni kusa namhlanje malunga nentsimbi yesithathu beko bentlombe. Ngoko ke abazi akho mntu waziyo okwangoku njengoko uphando lusaqhutywa into yoba mangaphi amadoda ambonzeleke kule mizi mibini le mizi ibinaba bantu. Komnye umzi ubulewe abantu abali-13, abantu omnye kubo ababini gxebe kubo ingabantu abangootata. Komnye umzi wakwasebumelwaneni kwalusapho lunye kwabulawa abantu abahlanu, omnye wabo ingumntu ongutata. Bathandathu ke abantu abasindileyo, phakathi kwabasindileyo khona nemveku enenyanga ezimbini, kodwa umama wemveku lowo uphakathi kwabo bathe badutyulwa babulawa. Asikaziwa ke njengoko utshilo isizathu soluhlaselo. Aluqali ke oluhlaselo kolusapho lunye. Siyeva ngamapolisa into kokubana kunyaka ophelileyo kwahlaselwa, kwasweleka, kwadutyulwa abanye abantu bosapho olunye ababini abangomama. Ngoko ke aba bantu babesiya kwa kumcimbi ofanayo umothulo, kuthiwa ngumothulo. Lo mcimbi kuthiwa ngumothulo wenziwa xa omnye isihlobo besiswelekile. Emva konyaka kuyiwe ke ngoku kuyokwenziwa isiko lokuhlamba umzi khona ukuze isiganeko esikumila kunje singaphinde senzeke. Sivile ke into kokubana kothunyelwa amapolisa azawuphanda elityala kuba kwabanjwa mntu nakwisiganeko sonyaka upheleyo. Ngoko ke ngoku kuzawuthunyelwa amapolisa asuka kuNdlunkulu azophanda esi siganeko. Oko ke kubhengezwe ngumphathiswa wamapolisa ngethuba esegqeberha ngemva kwemini yanamhlanje. Sitsho ke into kokubana iziganeko ezikumila kunje azifuni into kokubana kuze kwala mapolisa lapha ekuhlaleni kuba kaloku abantu babamba igazi bayoyika ukuthetha gabalala. Omnye wabo ke basindileyo ke Lisa ukwimeko emandundu kwisibhedlele iSt Elizabeth. Ingxelo ke ezingaqinisekiswanga ncam ndigqibothetha naso isithethi samapolisa kweli phondo uKenneth Siphokazi Mawisa uyatsho into kokubana kungenzeka into kokubana umkomishana wamapolisa apha ephondweni uNjengele Nomthetheleli Mene eze ngomso ukuzawudibanisa amehlo kunye neentsapho zabo baswelekelwe zizihlobo zabo ezili-17. Kulo 17, 15 lonke ngabantu ababhinqileyo. Lisa, sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu uNtsiki Noyiya. Kwezi ntsuku ezine ezidlulileyo imanyano yotishala iSADTU ixovule imiba etshisibunzi ethwaxa icandelo lezemfundo kwinkomfa ye-10 ebanjelwe eBoksburg eKuruleni. Ngethuba ivala iSADTU ivume ngazwinye ekulweni umba wokucutha kwesabelo-mali sesebe lemfundo esisiseko, nto leyo eza kubeka emngciphekweni imisebenzi yotishala. Le manyano iphethelele iphulo elithi Go Public Fund Education ngenjongo zokukhuthaza urhulumente ukuba ayixhase ngokupheleleyo imfundo. Imanyano yotitshala iSADTU ivume ngamxhelomnye ukuba iza kulwa kube mdakisali ngomba wokucuthwa kwesabelo-mali sesebe lemfundo esisiseko. Le manyano ivakalise ukuxhalaba ngefuthe elibi kumgangatho wezemfundo xa lo mba uthe waqhubela phambili. If these cuts do happen, they will have dark consequences to the educators and education in general, in that teachers will be forced to teach overcrowded classrooms. Already teachers are teaching overcrowded classrooms, so it's going to be worse. Our battle cry is and should be Go Public Fund Education. Go Public. Go Public. We don't cry for ourselves only. We cry for the millions of our people who are scattered all over the country. Umongameli weSADTU ukwathe kuyabonakala ukuba ithafa lemfazwe yokulwa nentsokolo ligquba imimoya engendawo yaye kuza kufuneka bakhuphe nezisemgqubeni ukulwa elidabi. The more is yet to come. They merely give us a wake-up call that the terrain of the struggle has changed. We need to do more to keep the working class united and powerful. Eqoshelisa intetho yakhe umongameli ukhuthaze amalungu emanyano yakhe ukuba ayinyevulele nayiphi na imikhuba eza kungcolisa igama leSADTU njengokuthengisa imisebenzi, ukweba ukutya kwabafundi kwanokwabelana ngesondo nabafundi. Abantu abatsha bathi bafuna ulwazi oluphangaleleyo ingakumbi ngokuphathelene nokukhutshwa kwezisu okukhuselekileyo nokusemthethweni. Nangona iinkonzo zokukhutshwa kwezisu zifumaneka simahla kweli, kodwa liqela imingeni engumqobo kwabasetyhini ekubeni bakwazi ukuxhamla nokufikelela lula kwezi nkonzo. Kungeso sizathu ke imibutho eliqela ezinze eRhawutini ithathe isigqibo sokubamba umngcelele ngolu suku lwehlabathi lokuqaphela ukukhutshwa kwezisu okukhuselekileyo ngelifuna ukuba iphuculwe le meko.
Namhlanje amatsha-ntliziyo nolutsha lwamanina avakalise inkxalabo yokunqongophala kwamaziko acebisa ngokukhupha isisu ngokukhuselekileyo. Umlawuli jikelele weli phulo uqaqambise imingcipheko abasetyhini abajongana nayo xa bethatha isigqibo sokukhupha isisu ngongakhuselekanga. Young people in Gauteng between the age of 12 and 17, 22% of those participants in that study had had an unwanted pregnancy and knew more about where to get unsafe abortion services than safe abortion services. So what we see is that information really isn't out there. And information about where to get safe services, so a list of abortion clinics, where can I actually go for help? We need that. We need the government to put that together and for that to be reliable, up-to-date information. Imibutho engenzi inzuzo nayo iwunike inkxaso engagungqiyo lo mngcelele. So a number of our organizations, IBIS Reproductive Health, IPAS, Section 27, Women's Legal Center, Sonke Gender Justice, we've come together around this cause and want to go around the Braamfontein city center, taking off stickers that promote illegal and unsafe abortion facilities. Iingcali zithi izakhono kunye noqeqesho olufunekayo kuqhaqho lotyando zinqabile. Iinkcukacha-manani zakutshanje zidize ukuba ukhutshwa kwesisu kumaziko angagunyazwanga ngokusemthethweni kukhokelele ekubhubheni kwabantu abayi-39,000 ngonyaka. Umbutho ongajonganga nzuzo iKasi Hero Foundation ithe yahlaba ikhwelo kumadoda noxanduva lokuba ngootata abangqonge ilokishi yasePimville ukuba bakungelane ngelizokubamba ingqungquthela. Nalapho kuza kuthi kudakancwe kwehliwe amahlongwane imingeni eza noxanduva lokuba ngutata nokuba ngumntu oyindoda ngokubanzi. Ezinye zezinto ezithe zatshisa ibunzi biluloluleko lwengqondo, ingxoxo ngobudoda obuqotho kwanokwabelana ze kucetyiswane ngeminye imingeni yamadoda ajamelene nayo. Umququzeleli wale ngxoxo uthi ezi ngxoxo nokuphekela nomngqushwana zibanjwa kanye ngenyanga. Nanjengoko abekasi Hero Foundation besithi oku kukubuyisela isidima samadoda nokuxhasa ootata abaziva bephulukene nesidima sabo, bakwathi ukuxhasana kwamadoda kunganciphisa ukuxhatshazwa ngokwesini nosipula ubukrelemnqa kwanokukhuthaza ubunkokheli. In the community, the real father is to protect any challenge. Either it's a rape, I must be there to protect. Either it's a violence, either it's a crime. The real father will always stand. Urina wena mfana ungayenzi le, asifuni la. Umbutho oncedisa ukukhathalela amaxhego namaxhegwazana nawo uthe waphosa sivivaneni ngelinge lokuncedisa. Part of what they do, they look after elderly people. Exactly. So sabona ukuthi it's important, it's imperative that we come together and kind of have into ezawusihlanganisa, because at the end of the day what we all do sinceda umphakathi. Kusenjalo ezingxoxo zithe zaqukunjelwa ngezibiliboco zonomngqushwana nabathe bafumana ithuba lokuba baphekelwe zezingqeberhu, kanti omnye umzali nothi uhlala nabazukulwana abahlanu uthi amathuba kumela kunje azisa utshintsho nanjengoko iphila ngemali yendodla. Anamntu oqashile abantwana mama bakasebenzi kwabona aba beza apha baphuma esikolweni abakagqiba esikolweni. Indodla yami iyoncedisa, so then I'm proud of this. Ngimzali ngiso mina futhi nokusebenza ngisebenzi. Bayakhona ukuthi abantwana bami badlelana, kusho ukuthi like ngiyaba nge-right. iKasi Hero Foundation nengumbutho ongajonganga ntweni ithe yabamba ingqungquthela yamadoda nethe kamva yalandelwa kokuphekelwa nomngqusho. Uthi uza kuthi gqolo ukuthwala ixanduva lokuzisa ithemba kubahlali baselokishini ingakumbi eSoweto. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa yiNewsroom Africa, ndikuviyo lwethu Yamba, ndisePimville eSoweto. Kanti ke silelijelo lendaba apha emalangeni siye sabanenyweba yokuba nodliwano-ndlebe olikhethekileyo nemvumi ephambili kweli uLanga Mavuso nowaziwa kakhulu ngomculo wakhe omnandi nophilisa umphefumlo. uLanga Mavuso uza kube ecula kumnyhadala womculo iMade in Mzansi Festival eqhubayo namhlanje nangomso. Rhabu lapho ungafinci uzivele kuba luhambe njani odliwano-ndlebe. Ngalo lonke ixesha xa ndimamele umculo wakho uchukumisa inhliziyo ngeyona ndlela enkulu enomehluko. Ingaba liphupha lakho okanye izinjongo zakho kusibona sikhala emakhaya xa simamele umculo wakho? Mangicabanga mangiwubhala lo mculo into engicabanga esikhathini esiningi ukwenza umculo ozoyenza ukuthi imizwa ivuke ufaceane nalezi zinto ezenzakala empilweni yakho
kaningi umculo wami ukhuluma ngothando, and so when you think about love, I think the emotions will always come up, so that's why it is quite emotional. Unesingle entsha ethi Best Friend. Abantu bangalindela ntoni kuyo? Ingaba umehluko ukhona kune albums zakho zangaphambili? I think so, kakhulu. Best Friend ingoma upbeat, it's quite lively, it's got a young energy to it, and so xa Bala, we were talking about the hopefulness and the happiness that can exist between friends, between love, and so Lengoma lena, it does kind of stray away to the more emotional, heavy songs in Daziwa Ngazo, but I think it's still beautiful because uthando is still at the center of the song, and so I think it still relates in the same way to the listener that has followed me for the past 8 years. Sijoge ekukumbeleni inyanga yamagugu namafa ethu kwelizwe loMzantsi Afrika iHeritage Month. Ingaba umculo wethu kwelizwe loMzantsi Afrika udlala ndima ini ekugcineni amasiko ethu ephila? I think kubalekile ukuthi thina njengama artists nababhali bomculo ukuthi masenza umculo sekwazi to capture the essence of us as a people, as a nation, and to capture our history of what's happening at a time. Langa kasixelele ngomnyadala esijonge kuwo iMade in Mzansi njengenye yemvume ezabe zicula apho zisonwabisa. You excited for 28 and 29 September. It's Freedom Park at Pretoria. This is a prestigious venue that captures our unity as a country. It also gives us a moment to take stock of all of those who came before us to give us this freedom. The festival is a Umculo. There will be a small film festival showcasing the art of young South Africans. And then we'll also have some beautiful, beautiful art from Othokozani, Madonsela, Nolen, Kumalo. It's a beautiful festival for ifamily yonke. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Mani babe kasibili bethuna kuwe mamqwathi nomamzanga ku deska yenu enkulu deska yendaba ndibulise nawe mbukeli wamekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam le Muslim nakho igama lam uThabile Makhaphela inziwakazi yabathemvu eyamva nje imozulu isemva kwam okokuqala ngqake mbukele ekhaya siyesiphawule kaloku iziganeko zamva nje kuMzantsi Afrika lokho imeko imaxongo kakhulu phaya kumntlamphuma njengapha kaloku eJohannesburg koPretoria pha kumantla futhi kwasekuseni phaya yimimoya zimvula nenkwankca ngala 16 degrees beyisonga phufumini yabo ngama-30 nje aphinda khatshwe sisithathu kanti ke amaqondo wakho aphansi naphezulu loqala liphondo lipha kaloku lona empuma koloni njengaphaya ko-Alvani Jamestown ekomane ezibeleni pha kuyabanda kakhulu futhi bevuke ekuseni ngala 6 degrees beyisonga imini naphaya eMthatha futhi ngo-19 onethayo kanti ke bona phaya ephondo lase-Free State ngomso kumazantsi futhi eBloemfontein isiso kaloku mbukele futhi esosithandathu futhi qabaqaba kamapha ngorhayi kabesokusilwabo ngela-10 nje likhatshwe sisithoba kusabanda ekuseni eFicksburg futhi ngaye la 6 degrees kanti mbukele ekhaya sithi chu sijonge phaya iphondo lethu lapha kaloku entshona koloni ngomso ngapha kwempuma eGeorge emazantsi futhi kuyabanda phaya ekuseni nazo imvula zibikwe phana nemimoya ibhudla kakhulu ngesithoba phaya ekuseni futhi beyisonga imini ngo-16 degrees xa siqwalasela ngokubanzi kaloku iphondo lethu lipha kaloku lona eNorthern Cape ngomso ngaselunxwemeni phaya eSpringbok kuyabanda ekuseni futhi ngesihlanu baqhube nosuku ngamafamba nenkwankca nengqele ngo-11 degrees kuyabanda eAlexandra Bay ngo-13 kanti imozulu phaya ephondweni laseNorthwest ngomso amazantsi futhi Morulang ku-10 degrees kucwenge kamandi futhi ngorhatya pha xa beyisonga imini ngama-20 nje mbukeli wam akhatshwa kaloku siso futhi esasithathu kuyabanda eBloemhof ngo-9 kanti baphila ngolu hlobo phaya kaloku ephondweni laseRhawutini bethuna apho sikhoyo kumantla futhi eTshwane senditshilo zimvula yimimoya phaya kuyabanda kwasekuseni bevuka nje ngala 16 degrees le mmeko isemandundu pha kumazantsi njengapha kaloku koSprings ngo-13 xa sinyuka sithe chu sijonge phaya ephondweni laseLimpopo phalaburwa phaya imeko imaxongo ziyabikwa ezomvula ezondudumo kuyanetha kuyaqaqaza nje yonke laa mini noxa ke kushushu ngala 40 degrees ephalaburwa sehle njalo sijonge kaloku iphondo lethu lapha kaloku empuma kambukeli njengapha kaloku emalahleni umzekelo phaya ewe kuyanetha futhi kusibekele kakhulu phaya ngala 15 degrees kodwa mbukela kubandi kuba kaloku noko intlela mozulu pha ngo-30 degrees kodwa bebubanda pha kombombela ngeshumi nje nesibhozo mbukela mekhaya kokugqibela nqa xa ndivala imozulu KwaZulu Natal njengaphaya eNewcastle ekuseni futhi kuyanetha kuyabanda emva kwekhephe elibikho kakhulu futhi mbukele pha napha kophongola kumantla futhi ekuseni ngeshumi nesihlanu kaloku kokugqibela kuphole kamandi nje kwiindawo ezininzi pha mna ndithanda kangaka xesha limyoli Kamnandi mawethu.